Ndunyanisile shem lo sisi, ningabantu bethu ekugqibeleni, sinithanda ninjalo, sithanda singathandi, but sanuyibaxa kaloku nani mandini. Umntu makangazenzi icephe afuna uphatha iphethwe ezinto ezitsho ngengcondo, iinyawo ezibandayo nezithende ezirhwexayo. Umntu angonqeni ifondini uphakama ngentseni ahamba yochama, abuye azothi nca kuwe ngezampuntu zibanda mpo. Next thing uzava sekukhala, baby ulele, nawe uqomba yali ixesha lofudumeza umvubo ngokuthi andihleli. Cela umphathele iglasi yamanzi. Habo noxolo foni ngela xesha ushixizayo usuka etoilet ubungazazi ba unqaniwe. Ngavinjwa nezo mornings mosiba uphakamanga wayomkhelela lamanzi lo sathane, because bayathanda kaloku uzenze ngathi bona abachi la deal benefit athina qha. But ke asikho lapho namhlanje guys. Umuntu akuphathe kwakho fonini axelele wena indlela yokondlula ibhedi yakho, because kaloku elacala namaqhosha libekwa ngapha. Ufika ibhedi yejani ngoseni ezikata cushions nobhazabhaza we-headboard ingathi zeza bedroom suite zaka-Ellerins. Ibhedi yejani ibanemiqamelo ey2 qha, unless ke iyahlalisana, itshatile okanye isoftanyana. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ngabantu bethu eziraki man guys. Ekugqibeleni nathi siyazazi baziko perfect, sayinida la control apha naphaya. So masinyamezeleni guys, kuzaba sathwani. Umntu makahlale apha abambe apha, as long as yena happy qha.